Dungc bammei hei Shah Jahan ta home imprison kana rui lou kanmei bam khou gangna kakai kaima khou dungc bam tuang the. Kumlana mei hei Shah Jahan ta kamei rui zian liangmei kanow Mumtaz Mahal ta phuploumei bam, Taj Mahal ta tei kamei phaengna bam khang mi hei kasiamhloumei bam the. Gandauh kaimei ganv khou kamik how si tina, arei kana gandaihmei pui ruina kakhang nangzaulouna reflector khou ruina kamei phaengna bam khang nganvna kasiamhloumei bam e. Mi lung khou rey khou thu tigut tuang e, tiki sidau thu tigut dat mak khe, railing lou the, gut dat tow mak khe. Kumna mi niw hei tina thu ryanramei pat pui za the, ding thau lak khe, tiki thu photo thu how nuh namlou o tw sa. Central Park, Connaught Place khou taw hei India khou kaman kungliangmei muri. Mei plate khou kaman azu ti khang zi bo. Kapa rek ta sat timei plate rui taw tuamei muri hei. Kumna aniw hei tina lifestyle baihmei tia khou taw dungc tu. Hei muri ndin guangmei guay the. Taw, lapalori ramei thu tungam mak nuh mak khe na. Tuam tuang the ki thu enjoy sw ding the. Jhalmuri. Taw mei item khou muri khou lou the. Dhania lou the. Kang thu ram mak pias lou e. Tissue. Tissue guay tina tu pak tuang how e. Bottle. Tuai ding the, tuai ding the. Enjoy sw bam tuang the, akai diam ha. Na gay na. Rajghat guay luaina. Tada khang ta bam gay tuang. Kari sabi ra. Exit point khou rui na. Khat pat the. Pat the palika. Taw hei sweet corn tu da khou twna. Kabam gay tuang e. India Gate khou tang the. Kaliammei India Gate khou. Bul khou twna thu ding bam tiammei. Nanai dal muri la dam tina. Dal muri lun nu zau ta di the tu ai tu ni nai sei a kaliammei tu ti ting lun na. Delhi khou apou rui. आइए, भेलपुरी, भेलपुरी। Hei ni la pun da. Right there. Sorry de. Sw bam e, kaliam e. Tuai mai ta. Ama kani business ding se. So, ayo, kaluang sin mei nu, kaluang sin mei nu. La gay lang nang khe de, tu ngam mak lam a. Khi lian tho. ये तो आपका ही। मोबाइल में सेंड करेगा, इंडिया गेट को सेंड करेगा। War Memorial, National War Memorial sa kum sa ta bam tuang the, kai le hei. This is the National War Memorial. Entry khou gut ni the, entry. Twna guay khang bai twna ta. Hei hei. Thank you. अंदर जाके खा ले। तुम तो बैक पैर हो। Tau hei. Zui nai. Kai mai na ko the. Tin hak na bammei ni nai de. Acha. Qutub Minar the. Tau hei mei kai liammei. Qutub Minar khou entry la puni the. Gut ta tu, makai khou team nai de. Pakhat ta khwan nam tuang de. Tau hei entry khou gut pan the. Kai liammei zam. Hero puni the. Kai liammei hei Qutub Minar puay luaina tau thu. Kai ta dak khang ta pat tuang the. So we are heading towards the exit point. Qutub Minar tiang ni ding bam lu kan the. Exit sw the tau thu, taxi book sw lana camp zuan dat pan the. Thuan meic gayna ta akai liammei hei, akai liammei na mak ge hia nam da khou. Aimei lau thuan tau hei lau khwan khwang 7 minute suina azuh cho. Zauc bampui ta. Khwang 7 makhai kai the. Meic kai liammei hei Taj Mahal zauc ta khang Delhi the kai tuang the. Tau hei tabui tuang tuangna swlou tu thanmei tu ni se. Station namei, station namei. Station li tho. Mausoleum, mausoleum, mausoleum gut pan the na. Nangniw hei khunggup thuak run thau puni the. Khunggup thuak run thau puni the. Hei taw sin bammei e. Khunggup thuak the. Taj Mahal lungc gutmei ganv khou marble ta sw kham mak kha, sw zit mak kha. Run kan the, aniw hei mausoleum portion ti ngak tang bam the. Kumna, taw mei khunggup run bammei kabah khou, thung tei thu hei, tana taku ta khang the. Mei Mumtaz tarou tei guna zauh khang. This is the entry point. Aniw khunggup tuang bam the. Hei tei rui pingah pei suai. Khat rui na, oh, khat rui pheyzin pei suai. Rani pei suai, pingah pei suai, pheyzin pei suai, ruilui pei suai. Zauc ni o. Mei nunc ni mei thu si hak de. Lat ram dau ta. Mei cham cham de tu de di. Taj Mahal zauc tang na mei niw hei pana dungc chu bam ta tuang the, karak rak hei oxygen laa guat. Neih limmei bam guat dat guat ta tei mak the, energy down sw ram na mei niw tuang energy charging point hei neih limmei bam le. Washroom le. Ralu bam e na. Ralu. Awai pai ding e, ralu ding e. Asa ding the. Thau kumna lat salou nimei nai tuang, ryanra bammei da khou. Taj Mahal hawai ding the, khou ding the, duanglou khou ding the ne. Vote of thanks sa lam ni ta wa. Nani tuang experience sa lam de. Kazeng. Kai the, nang ku ding the. Fever nai pui duang, sing duang, au ding the. Mei kai liangmei ta bammei hei, Shah Jahan na pui aloumei, Jahanara ruina bamloumei bam khou the, mi hei Red Fort, Agra Fort khou guay ta bam tuang the. Taj Mahal zauc tang lana, Agra Fort ni zauc da khou twna gang bam tuang the. Ni. Kumlouna, mei bam hei, home imprison ni. Kapu ta. Tu ding e. Kapu ta kana rui thangloumei bam the ha. Dungc bammei hei, Shah Jahan ta home imprison kana rui lou kanmei bam khou, gangna kakai kaima khou dungc bam tuang the. Kumlana, mei hei Shah Jahan ta kamei rui zian diangmei kanow Mumtaz Mahal ta phuloumei bam, Taj Mahal ta tei kamei phaengna bam khang mi hei kasiamhloumei bam the. Gandauh kaimei ganv khou, kamik hou si tina, karei kana gandaihmei pui ruina kakhang mangzaulouna reflectors ruina kamei phaengna bam khang nganvna kasiamhloumei bam e. Mi lung khou rey khou thu tigut tuang e, tiki sidau thu tigut dat mak khe, railing lou the, gut dat tow mak khe. Kumna mi niw hei tina thu ryanramei pat pui za the, ding thau lak khe, tiki thu photo thu how nuh khang namlou o twna sa, ai gan ta mak khe. Taj Mahal, makmei Red Fort khou ta hei guay tuang gay the. Mi niw hei guay thu guay pak how the. Kani tau thau kainam ku luai the. Black marble, white marble materials zauclou the. Guangc tuang kai zauclou the. Mi niw hei kainam khou rui kaina tapat dat khang ta bam tuang the. This is the Red Fort. Agra Red Fort khou guangc kai zauc tana tapat dat khang ta bammei tuang the. the.